La scène est dans l'île des esclaves. Le théâtre représente une mer et des rochers, d'un côté et de l'autre, quelques arbres et des maisons. Iphicrate s'avance tristement sur le théâtre avec Arlequin. Arlequin, Arlequin avec une bouteille de vin qu'il a à sa ceinture. Mon patron, que deviendrons-nous dans cette île? nous deviendrons maigres, éthiques, et puis morts de faim. Voilà mon sentiment et notre histoire. Nous sommes seuls échappés du naufrage, tous nos camarades ont péri et j'envie maintenant leur sort. Hélas, ils sont noyés dans la mer, et nous avons la même commodité. Dis-moi, quand notre vaisseau s'est brisé contre le rocher, quelques-uns des nôtres ont eu le temps de se jeter dans la chaloupe. Il est vrai que les vagues l'ont enveloppée. Je ne sais ce qu'elle est devenue, mais peut-être auront-ils eu le bonheur d'aborder en quelque endroit de l'île, et je suis d'avis que nous les cherchions. Cherchons, il n'y a pas de mal à cela. Mais reposons-nous auparavant pour boire un petit coup d'eau-de-vie. J'ai sauvé ma pauvre bouteille. La voilà. J'en boirai les 2/3, comme de raison, et puis je vous donnerai le reste. Ne perdons point de temps, suis-moi, ne négligeons rien pour nous tirer d'ici. Si je ne me sauve, je suis perdu, je ne reverrai jamais Athènes, car nous sommes dans l'île des esclaves. Oh oh, qu'est-ce que c'est que cette race-là? Ce sont des esclaves de la Grèce, révoltés contre leur maître, et qui, depuis 100 ans, sont venus s'établir dans une île, et je crois que c'est ici. Tiens, voici sans doute quelques-unes de leurs cases, et leur coutume, mon cher Arlequin, est de tuer tous les maîtres qu'ils rencontrent, ou de les jeter dans l'esclavage. Eh, chaque pays a sa coutume. Ils tuent les maîtres, à la bonne heure. Je l'ai entendu dire aussi, mais on dit qu'ils ne font rien aux esclaves comme moi. Cela est vrai. Hé hé, encore vit-on? Mais je suis en danger de perdre la liberté et peut-être la vie, Arlequin. Cela ne te suffit-il pas pour me plaindre? Arlequin prenant sa bouteille pour boire. Ah, je vous plains de tout mon cœur. Cela est juste. Suis-moi donc. Comment donc? Que veux-tu dire? Tralalalala. Eh, parle donc, as-tu perdu l'esprit? À quoi penses-tu? Monsieur Iphicrate, la drôle d'aventure. Je vous plains par ma foi, mais je ne saurais m'empêcher d'en rire. Le coquin abuse de ma situation. J'ai mal fait de lui dire où nous sommes. Arlequin, ta gaieté ne vient pas à propos. Marchons de ce côté. J'ai les jambes si engourdies. Avançons, je t'en prie. Je t'en prie, je t'en prie. Comme vous êtes civil et poli, c'est l'air du pays qui fait cela. Allons, hâtons-nous, faisons seulement une demi-lieue sur la côte pour chercher notre chaloupe, que nous trouverons peut-être avec une partie de nos gens, et dans ce cas-là, nous nous rembarquerons avec eux. Badin, comme vous tournez cela. L'embarquement est divin, quand on vogue, vogue, vogue. L'embarquement est divin, quand on vogue avec Athènes. Mais je ne te comprends point, mon cher Arlequin. Mon cher patron, vos compliments me charment. Vous avez coutume de m'en faire à coups de gourdin qui ne valent pas cela. Et le gourdin est dans la chaloupe. Ne sais-tu pas que je t'aime? Oui, mais les marques de votre amitié tombent toujours sur mes épaules, et cela est mal placé. Ainsi, tenez, pour ce qui est de nos gens, que le ciel les bénisse.
S'ils sont morts, en voilà pour longtemps. S'ils sont en vie, cela se passera, et je m'en goberge. Mais j'ai besoin d'eux, moi. Oh, cela se peut bien. Chacun a ses affaires. Que je ne vous dérange pas. Esclave insolent. Vous parlez la langue d'Athènes. Mauvais jargon que je n'entends plus. Mais connais-tu ton maître, et n'es-tu plus mon esclave? Arlequin se reculant d'un air sérieux. Je l'ai été. Je le confesse à ta honte. Mais va, je te le pardonne. Les hommes ne valent rien. Dans le pays d'Athènes, j'étais ton esclave. Tu me traitais comme un pauvre animal. Et tu disais que cela était juste, parce que tu étais le plus fort. Eh bien, Iphicrate, tu vas trouver ici plus fort que toi. On va te faire esclave à ton tour. On te dira aussi que cela est juste, et nous verrons ce que tu penseras de cette justice-là. Tu m'en diras ton sentiment. Je t'attends là. Quand tu auras souffert, tu seras plus raisonnable. Tu sauras mieux ce qu'il est permis de faire souffrir aux autres. Tout en irait mieux dans le monde si ceux qui te ressemblent recevaient la même leçon que toi. Adieu, mon ami, je vais trouver mes camarades et tes maîtres. Il s'éloigne. Iphicrate, au désespoir, courant après lui, l'épée à la main. Juste ciel, peut-on être plus malheureux et plus outragé que je ne le suis? Misérable, tu ne mérites pas de vivre. Doucement, tes forces sont bien diminuées, car je ne t'obéis plus. Prends-y garde.